Hey guys, welcome back to the channel. Episod lepas kita tengok macam mana cara nak hasilkan alkene. Dalam episod kali ni, apa kita akan buat adalah kita akan buat one mechanism yang menghasilkan kita punya alkene. Which mechanism? Kita tengok kejap lagi. Hai, Assalamualaikum. Welcome back to the channel. As I mentioned earlier, episod kali ini kita akan buat mechanism. Mechanism yang kita nak buat dalam episod kali ini adalah dehydration of alcohol. Okay, so our aim for this video taklah terlalu banyak, hanya satu je, iaitu kita nak outline the mechanism of dehydration of alcohol. Okay, so quick recap. Dehydration of alcohol ni kita boleh buat dua cara, sama ada dengan menggunakan sulfuric acid ataupun kita menggunakan phosphoric acid. Apa yang kita buat adalah kita removekan the adjacent OH dan juga the adjacent hydrogen daripada carbon. Okay, menghasilkan kita punya alkene. So, mesti menggunakan concentrated phosphoric acid ataupun concentrated sulfuric acid untuk memudahkan pemahaman kamu. Bila kita buat mechanism, for sulfuric acid kita akan tulis HOSO3H, HOSO. Dan kalau phosphoric acid kita akan buat HOPO3H2. Okay, ini basically apa yang kita buat. Kenapa macam ni? Kenapa? The structure of sulfuric acid macam ni. Ini expanded structure dah lah. Tetapi kita nak simplify semasa buat mechanism tu. So, kerana hanya satu je hidrogen terlibat, so kita cuma expand this side saja. Okay, same goes with phosphoric acid. Phosphoric acid adalah begini. Okay, so ini adalah expanded structure of sulfuric acid and phosphoric acid. So kita simplify yang di belakang tu. Okay, so ini trik yang pertama lah yang kena ingat. So bila nak buat mechanism ni, the mechanism of dehydration of alcohol ni, the first thing first, kita akan protonate our OH. Sebab apa? Kita nak buang OH tu, tapi OH tu dia bukan boleh keluar sendiri. Okay, OH is not a good living group. Dalam chemistry, konsep living group tu adalah kumpulan-kumpulan yang mudah untuk keluar. Okay, contoh good living group adalah seperti halogen. OH is not a good living group. So apa kita perlu buat adalah kita perlu jadikan dia satu benda yang lebih mudah untuk live, which is kita jadikan dia OH2. OH2 ni kalau kamu tengok, this basically adalah H2O, water yang diterbalikkan. Okay, so kita akan buang kita punya OH tu dengan cara kita protonate dia. How? Dengan menggunakan contoh ethanol, okay, kita akan react dia dengan sulfuric acid HOSO3H, okay, our HOSO. Okay, so apa yang berlaku di sini adalah kita akan guna this lone pair. Okay, this lone pair ni dia akan ambil hydrogen. So lone pair is our nucleophile, H is our electrophile. Bila dia ambil, this lone pair is used to form bonding, dan hydrogen ni akan putuskan balik dengan bonding dengan O. We will end up with OHH. So bonding ni adalah disebabkan oleh lone pair tu, dan bila dia pulangkan bonding tu pada oksigen, menyebabkan oksigen tu ada extra elektron. That's why dia di-charge negatif. Kenapa oksigen ini bercharge positif? This is because dengan menggunakan konsep dia punya konsep formal charge. Okay, formal charge untuk oksigen is basically adalah 6 minus lone pair 1, 2, 3, 4, 5. So equal to positive 1. Sebab itulah charge dia positif. Okay, so ini adalah basic konsep yang kita belajar dalam sem lepas dan kita guna pakai kat sini. So next, daripada sini, once kita dah protonate kita punya alkohol, okay, dia lebih mudah untuk keluar. Dia akan keluar dengan sendirinya. So di sini kita akan buang H2O, menghasilkan kita punya carbocation ion. Okay, so bila kita dah hasilkan carbocation ion, the next step is ini, negatif ni, apa yang dia akan buat? Dia akan ambil balik hidrogen yang telah digunakan tadi. Dia ambil daripada jiran dia. Okay, dia ambil daripada jiran dia. So bila dia ambil daripada H sini, H ni akan pulangkan bonding dia pada tengah-tengah tu, menyebabkan wujudnya lah kita punya double bond. So this is the mechanism for dehydration of alcohols.
Okay, so deprotonation tu akan berlaku di adjacent carbon. Okay, so kalau dekat sini kalau kita tengok, kita start dengan HOSOH, habis dengan HOSOH, bermaksud sulfuric acid tu is actually our catalyst. Okay, dia bertindak sebagai catalyst dalam reaction. Now, we were asked to write the mechanism for the 2,3-dimethyl 2-butanol with concentrated phosphoric acid. So it's very simple. 2,3-dimethyl 2-butanol. Okay, 2,3-dimethyl 2-butanol. Okay, mekanisme ni nak buat dalam bentuk expanded ke, condensed ke, tak ada masalah. Okay, so di sini kita react dia dengan lone pair ambil hidrogen, ini putus, dia akan jadi okay. So ini adalah kita punya satu, tambah dengan kita punya O negatif PO3H2. So step berikutnya adalah kita akan hilang kita punya hidrogen. So ini turn back to here. So dia akan jadi okay. So ini jadi charge positif. Kita buang H2O. Ini tambah dengan kita punya PO3H2 negatif. So step ni berikutnya sangat penting. We have to decide dekat mana kita nak buang kita punya hidrogen. So we know that kita punya hidrogen tu ada di sini, ada satu. Okay, di sini pun ada 3 hidrogen. Okay, which one kita akan buang? According to Selznick rule, yang lebih highly substituted lebih tinggi. So bermaksud kita akan ambil daripada yang di tengah. Okay, dia akan ambil dari sini. Dan bonding ni masuk dalam. Dia akan menghasilkan dua bond di sini tambah dengan HO PO3H. So this is how we write the mechanism. Mechanism boleh buat dalam bentuk skeletal, dalam bentuk condensed, bentuk expanded, is up to you. Tapi yang penting you kena tunjuk every single arrow. Bila you buat mechanism, kena tunjuk semua arrow, every single step mesti ada lah. Okay, so mesti bonding kena cukup. Okay, ni adalah mechanism. Next one, sometimes kita punya mechanism ni taklah straightforward sangat, sebab kita mungkin akan ada rearrangement dalam reaction kita. Okay, this is because bila kita buat reaction tu, kita akan hasilkan carbocation. Carbocation tu dia boleh jadi different classes. Okay, a lot of classes yang ada. So apa yang kita buat adalah kita akan pindahkan dua benda, sama ada kita pindahkan metil ataupun hidrogen daripada satu ke satu carbon. Nama proses tu adalah 1,2. Kalau hidrogen kita shift metal, kalau hydride kita shift hydrogen. Hydride shift and metal shift. Nama dia sentiasa 1,2. Dan tak kisahlah kalau contoh kan, you punya carbocation tu dekat tengah. Okay, carbocation dekat tengah, you buat ni karbon kedua, karbon ketiga kan, proses transfer tu masih lagi, okay, proses transfer tu masih lagi dinamakan 1,2 walaupun dia di tengah-tengah. Itu one thing. Another thing is, shift ni hanya boleh buat sekali saja. Okay, satu kali je, tak boleh buat lebih. Okay, nanti kita tengok apa maksud saya. Okay, kita tengok dua hydride shift. Okay, kita start dengan the structure. Ini adalah 2,3-dimethyl 1-butanol. Okay, kita lihat dengan sulfuric acid. First step macam biasa, dia ambil H putus, jadilah kita punya protonated alcohol. And protonated alcohol dia akan keluarkan kita dengan water. So kita buang water kita dapat kita punya primary carbocation. Okay,
Okay, primary carbocation ni kita nampak dia tak stabil sebenarnya. So apa kita perlu buat? Kita akan pindahkan, okay, this hydrogen, jiran dia punya hydrogen tu pindahkan pergi dekat carbocation tu, menyebabkan proses tu kita pindahkan hydrogen kan. Proses tu nama dia adalah 1,2 hydride shift. So bila dah pindahkan 1,2 hydride shift ni, kita akan hasilkan tertiary carbocation. Bila kita hasilkan tertiary carbocation, okay, tertiary carbocation ni next one kita akan deprotonate lah. So kita ada dua option. Kita nak protonate sama ada yang ini ataupun yang ini. Okay, ada dua option. So kalau kita ambil yang hujung ni, there is no point. Kita tak boleh buat apa-apa pun sebab kita akan dapat one butene which is tak stabil, berbanding kita akan boleh dapat yang ini, kita akan dapat 2 butene. Okay, so paling penting you kena tahu dekat mana nak menghasilkan major product tu. Kalau kita tak shift tadi, kita tak akan dapat major product ni. Okay, kalau kita tak shift tadi, we have to remove this hydrogen. Nak tak nak, we have to remove this hydrogen and double bond kita akan berada di sini, di hujung tu. Okay, so it is important for us to buat shift ni. Okay, ni yang pertama. Next one, kalau metal shift pula, basically kita akan shift CH3. Remember ya, dia boleh pindah dua benda je, hydride dan metal. Tak boleh pindah grup-grup yang besar, memang tak boleh. Kalau macam ni, okay, apa kita akan buat? First step masih lagi sama, protonate kita punya alkohol. Once kita dah protonate kita punya alkohol, kita akan dapat kita punya protonated alcohol, and from here kita akan remove kita punya water, kita akan dapat kita punya primary carbocation. So sama je step macam tadi, cuma sekarang ni ada problem sikit. Next step kita nak deprotonate, kita nak buang hydrogen. Tapi masalahnya adjacent carbon dia tidak ada hydrogen. So nak tak nak kita terpaksa pindahkan this group, methyl group ni, daripada carbon kedua pergi carbon pertama. And proses tu nama dia adalah 1,2 methyl shift. So bila kita ada shift dia 1,2 methyl shift ni, kita akan menghasilkan tertiary carbocation. Okay, so deprotonation pun boleh berlaku sekarang ni. So kita ada dua option, sama ada kita nak remove from carbon yang sini ataupun carbon yang ini. Okay, di sini gunanya lah kita punya Sazafro. So kalau kita guna Sazafro, kita akan remove daripada hydrogen yang kanan. Okay, dan kita akan dapat kita punya alkene adalah 1,2,2,3 dimethyl-2-pentene. Okay, kita akan dapat 2,3-dimethyl-2-pentene. So ini adalah kita punya alkene. Okay, so ini methyl shift. Kita try buat one example. Okay, satu example diminta kita dehydrate this compound. Okay, 2-cyclohexyl ethanol. Okay, dia minta kita buat dia punya major product. So how to do this? Step dia sama saja. So apa yang saya akan buat first kali adalah kita akan tulis dulu dia punya lone pair. Kita akan tambahkan dia dengan sulfuric acid. Okay, lone pair akan ambil hydrogen dan hydrogen pulangkan balik pada sini, dan kita akan dapat kita punya protonated alcohol tambah dengan kita punya sulfuric. Next step, apa kita akan buat? Kita akan buang kita punya hydrogen ni, water. Kita tolak H2O. Kita akan dapat our primary carbocation. Okay, so from here apa kita akan buat next step adalah kita akan buat pindahkan hydrogen. So di sini apa kita akan buat adalah kita akan pindahkan this hydrogen. Okay, so that hydrogen saya akan pindahkan daripada the second carbon tu. Kita akan buat 1, 2, kita pindah hydrogen, so adalah hydride shift.
Okey, dan kita akan dapat okey. So, sekarang ni kita nak buang hidrogen. So, kalau kamu perasan dekat this carbon, okay, this carbon, okay, this one, okay, kita akan ada satu hidrogen di situ. So, apa yang berlaku adalah kita punya ni dia boleh ambil H kat sini. Kalau ikut by theory, okay, you mungkin akan fikir, oh kenapa tak pindahkan ke this one? Okay, kenapa tak pindahkan pada carbon tu sebab kita boleh dapat tertiary carbocat. Tapi masalahnya dia boleh pindah sebelah saja. Okey, dan perpindahan tu hanya boleh buat satu kali saja. So kita tak boleh buat lebih daripada satu kali dan tak boleh langkau carbon. So dia tak ada 1-3 shift, dia hanya ada 1-2 saja. Okey, dan ambil ni H, dan H akan pulangkan dia double bond kat sini, menyebabkan kita akan dapat kita punya produk. Bond H, ya, jadi C H. Okay, so this is how we draw the product for the mechanism for dehydration. So dia kata appropriate reagent kan, kalau you nak guna phosphoric acid pun betul juga, tak salah di sini. Okay, for your information, mechanism untuk dehydration of alcohol sejak yang belajar. Okay, untuk dehydrohalogenation you tidak belajar mekanisme dia. Basically dia lebih kurang jugalah, tapi kita tak tekankan sangat kat sini. Okay, cukup hanya mekanisme untuk dehydration of alcohol. I really hope you enjoy this video. Episod kali ni agak komprehensif sikit sebab kita discuss dengan terlalu detail pasal satu mekanisme tu. Jangan rasa takut, just cuba untuk buat as many example as you can. Okay, so with that, thank you for watching. See you next time. Assalamualaikum. Bye.